ТӀехьалда абулеб буго, диналъул вацал, Къуръаналъги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисазги нугӀлъи гьабулеб буго, гьал батӀиниял унтаби гьагъазе лечение гьабизе, гьагъал нахъе инаризе щивав бусурбанчиясда фарзул гӀайн тӀадаблъун бугила. Как базе тӀадаб бугеб гӀадин, гьагъадинго гьагъал батӀиниял унтаби нахъе инаризе, гьагъал лечить гьаризеги щивав бусурбанчиясда тӀадаб бугила. Щибха батӀиниял унтаби? Мисалалъе, чӀухӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, мискъалу заррагӀан чӀухӀи рекӀелъ бугев чи алжанде унарила. Алжанде чи ине кканани, чара гьечӀун къваригӀараб жо буго чӀухӀи нахъе инабизе. Гьединго гӀужбу, живго жиндаса разилъи, дуниял бокьи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, кинабниги хатӀаялъул, кинабниги мунагьалъул аслу гьеб бугила дуниял бокьи. Гьединго кӀодолъи бокьи, машгьурлъи бокьи, рия, показуха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن أشركت ليحبطن عملك». Гьабулеб гӀибадат ракӀбацӀцӀадго дие гӀоло гьабулеб гьечӀони, гьасие гӀоло, досие гӀоло, батӀияб мурад къасдаз гьабураб гӀибадат жинца бухӀулила. Аллагьас къабул гьабулеб хӀалде гӀибадат гьабизе кканани, щибниги рияъ гьечӀогун, ихласалда, Аллагьас къабул гьабулеб хӀалда, батӀинаб унтабаса бацӀцӀадго ракӀгун гьедин гьабунани гурони, Аллагьас нилъеца гьабураб гӀибадат къабул гьабулеб гьечӀо, диналъул вацал.